pam y dylen ni dod a Moli enw'r arglwydd. Felly, wrth gofyn y cwestiwn beth dylen ni Moli, i ni'n cofio enw'r arglwydd. Ac enw ydyw sydd yn ein hatgoffa ni o'i weithredoedd ac o'i weithred o gwaredu'r eglwys trwy Iesu Grist a'i fab. Yr ail cwestiwn, pwy? Pwy dyle Moli Duw? I bwy mae'r galwad yma wedi ei anelu? Molwch yr arglwydd, medd y salmydd. Molwch chwi weision yr arglwydd. Molwch enw'r arglwydd. I bwy ydy'r galwad, y wahoddiad yma yn mynd gweision yr arglwydd. Nawr, y peth cyntaf mae rhaid i ni sylwi fan hyn yw bod y gair gweision yn dynodi anrhydedd mawr. Mae hon falle yn anodd i ni deall y dyddiau yma. Ni'n meddwl am gwas i fod yn safle isel. Ond yma, yn y salm yma, mae'n dynodi safle uchel. Mae'n dynodi anrhydedd. Mae rhaid ni cofio dau peth. Y peth cyntaf, does gan Duw dim ond gweision a gelynion. Yn yr Hen Testament yn enwedig, mae'r gair gwas yn cael ei ddefnyddio i dynodi ffyddlondeb. Os oedd rhywun yn galw ei hun yn was i frenin, roedd e'n trio cyfleu y ffaith oedd e'n ffyddlon i'r brenin. Oedd e'n dyn, oedd e'n ffyddlon, oedd e'n nid o hangen reid roedd gwas, ond oedd e'n ffyddlon i'r brenin. Felly mae gennym ni enghreifftiau yn yr Hen Testament o brenin un gwlad yn galw ei hun yn was i frenin o wlad arall. Oedd e ddim really yn was, oedd e ddim yn paratoi ei fwyd a phopeth fel yna, ond oedd e'n ffyddlon i'r brenin hwnnw. A dyma arwydd y cad y gair yma. Molwch chwi weision yr arglwydd. Y rhai sydd yn ffyddlon i'r arglwydd. Molwch chwi enw'r arglwydd. Nawr, mae'n dilyn, ond yw e. Os oes unrhyw un yn gwrthod galw ei hun yn was i'r arglwydd, a mae bod yn was yw i fod yn ffyddlon i'r arglwydd, wel, mae'r person yna yn elyn i'r arglwydd. Mae gan Duw dim ond weision a gelynion. Ac os ni ddim yn ffyddlon i'r arglwydd, os ni ddim yn weision i'r arglwydd, yna rydym yn gelynion i'r arglwydd. Felly dyma'r rhai y mae'r salmydd yn ei alw, y rhai sydd yn ffyddlon i'r arglwydd. Ond yr ail peth mae rhaid ni sylwi man hyn. Mae'r sawl sydd yn weision i Dduw wedi cael ei gwaredu ganddo. Yn yr Hen Testament, Israel yn unig oedd yn weision i'r arglwydd. Oedd gan pobl yr aeth ddim hawl i galw ei hunain yn weision i'r arglwydd. Nath Duw ddim galw pobl Philistia i fod yn weision iddo ef. Israel yn unig oedd yn weision i'r arglwydd. Pam? Oherwydd nhw oedd y rhai oedd Duw wedi ei ddewis. O holl genedloedd y byd, Israel oedd y rhai oedd Duw wedi ei ddewis. A Israel oedd y rhai oedd Duw wedi ei gwaredu. Israel oedd pobl Duw ac neb arall. Felly mae'n dilyn unwaith eto. Y rhai sydd ar hawl, ar anrhydedd, i alw ei hunain yn weision i Dduw, yw'r rhai sydd wedi ei gwaredu. Yw'r rhai y mae Duw ei hun wedi ei achub o'i phechod. Dyma'r rhai y mae'r salmydd yn ei alw i foli'r
arglwydd. Y rhai sydd wedi cael ei dderbyn i fewn i dŷ yr arglwydd. Y rhai sydd wedi derbyn maddeiant. Y rhai sydd wedi ei anrhydeddu ganddo. Dyma'r rhai felly sydd ar hawl i foli Duw. I ni'n sôn fan hyn am y gweithred yma o addoli ac o foli enw'r arglwydd fel gweithred uchel. Gweithred ydyw. Gellir, dim ond gweision yr arglwydd sydd yn gallu uno gyda'i gilydd i wneud y gweithred yma. Dyma'r rhai yn unig sydd ar hawl i foli enw'r arglwydd. Y sawl mae Duw wedi ei waredu. Dyma felly yw'r rheswm mwyaf ni y bore yma, i foli enw'r arglwydd. Dyma pam y ddylen ni moli enw'r arglwydd. I'r salmydd, mae'n anialladwy y bydd unrhyw un yn gwrthod gwneud hon. Wel, edrychwch chi nawr ar yr eglwys. Edrychwch ar beth mae Duw wedi ei gwneud. A wedi ei wneud drostych chi. I ni wedi cofio am y gweithred Duw. I ni wedi cofio am sut y mae Duw wedi gwaredu ei bobl trwy Iesu Grist. Ond mae Duw wedi wneud hyn i gyd drostych chi. Drostych chi. A mae Duw wedi wneud hyn i gyd yn eich bywydau chi. Os ych chi wir yn berchen i Dduw, os ych chi wir yn weision i Dduw, yna i'ch chi mae'r gwaith yma wedi cael ei gyflawni. Dyma'r rheswm felly. I ni'n mynd i ystyried y cwestiwn pam heno, ond dyma'r rheswm. I chi ymuno gyda pobl Duw ac addoli ef, a moli ei enw. I ni'n byw mewn dyddiau sydd, i fod yn onest, yn anodd i ddeall. Pa mae pobl Duw ar brydiau. Dwi eisiau dweud yn gyffredinol, ond ar brydiau yn dangos agwedd llac iawn tuag at y gweithred mawr yma o addoli Duw. Ond edrychwch ar yr arglwydd. Pa rheswm sydd i chi beidio ymuno â phobl Duw i addoli ef? Pa rheswm sydd i chi beidio ymuno â phobl Duw i foli enw'r arglwydd? Sut felly ydy hi'n bosib i bobl Duw bod mor difater ynglyn â'r gweithred mawr hon? Mae gennym dyletswydd. Oes, mae gennym dyletswydd i addoli Duw. Ond yn fwy na hyn, mae gennym ni rheswm i foli Duw. Mae Duw wedi ein galw ni i fod yn weision iddo. Mae Duw wedi dangos ras anfeidro. Mae Duw wedi dangos trigaredd drosto ni. Mae Duw wedi wneud pethau mawr i ni. Yn trydydd cwestiwn, pryd? Pryd dyle weision yr arglwydd moli ei enw? Molwch yr arglwydd, molwch chwi weision yr arglwydd, molwch enw'r arglwydd. Bendigedig fyddo enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O hyn allan a hyd byth. Wel, mae'r salmydd yn dweud dwy peth yma, yn dweud. Yn y lle cyntaf, mae'n annog ni i moli enw'r arglwydd o hyn allan. Mae yna rhyw penderfyniad yma ar rhan y salmydd ei hun. Rhyw pendantrwydd yn ei eiriau. Dyma beth sydd yn mynd i ddigwydd, dyma beth dwi'n mynd i gwneud. O hyn allan, dwi'n mynd i moli enw'r arglwydd. Dyma'r pendantrwydd yn ei eiriau.
Dyma, mewn geiriau eraill, dyma beth mae ogoniant Duw a mawredd ei iachawdwriaeth yn mynnu. Dyma beth sydd rhaid i'w wneud. Moli Duw o hyn allan. Ond mae rhaid i ni gyfaddau yn does, bod ardrydiau, bod y penderfyniad yma, bod y pendantrwydd yma am rhyw rheswm ddim yn presennol yn ein bywydau ni. Weithiau, i ni ddim yn teimlo fel moli'r arglwydd, a does gen ni ddim awydd i addoli Duw. Rhaid felly i ni dysgu o beth mae'r salmydd yn wneud fan hyn. Mae'r salmydd yn cofio gweithredu'r arglwydd. Mae fe'n cofio y gwaith mawr a wnaeth Duw trwy achub ei bobl o fod yn geithweision a'i ddewis a'i gwneud yn bobl iddo ef ei hun. Mae fe'n myfyrio ar y pethau yma. Yn wir, oedd e'n canu'r salm yma yn ystod y gwyl y bara croew. Felly dyma oedd y pethau oedd e'n myfyrio drostyn nhw. Oedd e'n cofio gweithredau Duw. Oedd e'n myfyrio dros rhain. Oedd e ddim yn cymryd rhain yn ganiataol. A trwy myfyrio ar rhain, yna oedd y pendantrwydd yma yn dod i fewn i'w feddwl ef. O hyn allan, a hyd byth, mi fydw i'n mynd i moli enw'r arglwydd. A dyma beth sydd yn ei ddenu i mewn i bresenoldeb Duw. Dyma beth felly mae rhaid i ni gwneud. I ni'n gyfarwydd ar ffaith bod arbrydiau, bod y pendantrwydd yma ddim yn presennol yn ein bywydau. Ond y cwestiwn yw, sut ydyn ni'n gallu cael yr un pendantrwydd, yr un syniad sydd gan y salmydd yma. O hyn allan, dwi'n mynd i moli enw'r arglwydd. Wel, mae'n dechrau gyda gweithredoedd Duw. Mae'n dechrau gyda ni yn myfyrio ar beth mae Duw wedi gwneud. Mae'n dechrau gyda ni yn cofio Iesu Grist, yn cofio'r ymgnawdoliad, yn cofio'r ffaith y daeth Duw i'r byd, yn cofio'r ffaith, yr aeth, y gair tragwyddol i Galfaria, ac yna fe rhoddodd ei hun yn aberth dros ein pechodau ni. Yn wir, i ni'n gyfarwydd ar ffeithiau, mae'n dydyn ni. A dyna un o'r problemau falle. I ni'n rhy gyfarwydd, ac ni ddim yn pwyllo a meddwl a myfyrio dros y pethau yma, cyn dod i'r gapel, cyn ymuno gyda pobl Duw, i addoli Duw. Cymerwch amser, yn ystod yr wythnos, cymerwch amser i fyfyrio ar y pethau yma. A trwy fyfyrio ar y pethau yma, bydd ffydd yn dal ar y pethau yma, yn cymryd y pethau yma, ac yn credu y pethau yma. Nid jyst ffeithiau ydyn nhw, mas myna rhywle. Ffeithiau mewn man hyn. A ffydd yn cydio arnyn nhw. A dyna beth sydd eisiau. Ffydd yw'r peth sydd yn codi ein meddyliau ni i fod yn addoli, i fod yn... A dyna'r ffordd i mynegu, dwi ddim yn siŵr. Ffydd sydd yn gwneud y wahaniaeth. Ffydd sydd yn codi ni o'r ddeiar i'r nefoedd, i weld ogoniant Duw, ac yna i'w addoli. Ffydd yn cydio ar Crist. Dyma beth sydd eisiau felly. Mae rhaid i ni dysgu i fyfyrio ar y pethau yma, ond nid myfyrio yn unig, i'w gredu, i'w cydio ynddyn nhw, ac i weld yr ath Crist i'r groes dros y fi, amdana fi, dros fy mechodau i.
Ond mae'r salmydd yn edrych hefyd i'r dyfodol, yn dweud, o hyn allan a hyd byth. Mae'n gweithredu fan hyn fel proffwyd. Mae fe'n gweld y nef newydd, mae'n gweld y ddeiar newydd. Mae'n gweld y dydd sydd yn ddod, pan bydd pobl Duw yn moli enw'r arglwydd hyd byth. A mae'r ffaith yma yn ein hannog ni i foli Duw yn awr. Os dyma bydd ein bywyd yn y ddeiar newydd, os dyma bydd ein bywyd yn y nefoedd, os dyma bydd ein hapusrwydd am byth, yna yn bendant, dyma bydd ein hapusrwydd yn awr. Felly molwch yr arglwydd. Ymuno gyda pobl Duw a molwch enw'r arglwydd. Wel, mae gen i ni un cwestiwn arall i ofyn y bore yma. Ble? Ble dyle weision yr arglwydd Moli ei enw? Bendigedig fyddo enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth, o godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Hynny yw, ble bynnag mae'r hael yn tywynnu, yno bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Mae enw'r arglwydd mor ogoneddus, fel ei bod hi'n anghenreidiol i bawb, ble bynnag maen nhw'n byw, i bawb ledled y byd ei foli. Dyma beth mae ogoniant Duw ac ogoniant ei enw yn mynnu, bod pob un ledled y byd yn moli ei enw. O godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Dyw e ddim yn iawn bod yna unrhyw un o'i greaduriaid sydd ddim yn moli ei enw. Dyw e ddim yn iawn bod yna un person ar y ddeiar yma sydd ddim yn addoli Duw trwy Iesu Grist ei fab. Dyw e ddim yn iawn. Mae enw'r arglwydd mor uchel, fel ei bod yn mynnu bod pawb yn plygu ger ei fron. Dewch felly. Falle mae yna rhai yma sydd byth wedi moli enw'r arglwydd yn y ffordd i ni'n sôn amdani yma bore yma. Falle mae yna rhai yma sydd byth wedi moli ei enw mewn ffydd, trwy ffydd yn enw yn ngwaith Iesu Grist yr arglwydd. Dewch felly. Mae yna dyletswydd arnoch chi. Mae yna dyletswydd arnoch chi. O godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Mae yna dyletswydd arnoch chi i foli enw'r arglwydd. Ond sut ydych chi'n gallu moli enw'r arglwydd heb profi ei ras? Mae yna dyletswydd arnoch chi felly i ddod ac i ofyn am maddeiant, i weld bod yna bywyd tragwyddol yn Iesu Grist ac yn Iesu Grist yn unig. Ac i ofyn am maddeiant, ac i ofyn am ras Duw. Fel y byddech chi hefyd yn gallu ymuno gyda pobl Duw, a gwneud yr hyn mae yna dyletswydd arnoch chi i wneud, sef moli enw'r arglwydd. Ond beth am pobl Duw hefyd? Dewch, chi sydd yn Gristion. Chi sydd wedi bod yn Gristion am flynyddau, chi sydd yn Gristion ifanc. Dewch, molwch enw'r arglwydd. Gwelwch unwaith eto, mae dyma'ch fraint mwyaf mewn bywyd.
Does yna ddim byd sy'n gallu cymharu â'r gweithred yma. Ystyriwch y pethau yna chi'n hoffi treulio'ch bywyd yn gwneud. Does yr un ohonyn nhw'n gallu gymharu ar fraint o ymuno gyda pobl Duw a Moli enw'r arglwydd. Oherwydd arwyddocâd y gweithred yma. Oherwydd y pethau mae Duw wedi wneud drostoch chi. Dewch felly. Dewch a molwch enw'r arglwydd. Does yna ddim byd sy'n gallu cystadlu am y safle blaenorol yn eich bywydau. Dyma yw'r gweithred mwyaf. Dyma'r peth byddwch chi'n neud yn y nefoedd. Dyma'r gweithred byddwch chi'n gwneud am byth. Dyma yw y nefoedd nawr ar y ddaear hon. I brofi'r nefoedd yn nawr, mae rhaid i chi ymuno gyda pobl Duw a'i addoli. Dewch felly. Cymerwch arnoch chi yn yr un pendantrwydd sydd i weld yma yn y salmydd. O hyn allan a hyd byth, rydw i'n mynd i moli'r arglwydd. Dewch felly, a molwch yr arglwydd. Fe gad ni canu i orffen emyn rhif 27. Emyn rhif 27. Duw Abram molwch ef, yr holl alluog dduw, yr hen ddihenydd brenin nef, Duw cariad yw. Emyn rhif 27.